Azul, azul fell-awen, lɛeslama-nwen ɣur Jimmy Sara Cuisine, s lferḥ d ameqqran, d ameqqran i d-uɣaleɣ ass-agini ɣer-wen. Akka la tettwalim, ass-agini xedmeɣ-d lkesra farcie, azal ara tt-xedmeɣ d taqrist, xedmeɣ-tt-id akkagini. Tebɛet-iyi-d ad twalim amek i tt-id-xedmeɣ akkagini. Tanemmirt-nwen. Et voilà, dagini pour la pâte ihi acu neḥwaǧ? Ḥwaǧeɣ sin n lfarina. Voilà, yiwen. Atan rniɣ-d wis sin. Ad rnuɣ sin n wewren, awren arqaq, arqaq, d la fine i sxedmeɣ nekkini. Voilà, ad rnuɣ wis sin, hata. Sin, voilà. Dagi xedmeɣ sin n lfarina, sin n wewren arqaq. Ala, dagi ad sxedmeɣ taɣenǧawt n sskeṛ, taɣenǧawt tameqqrant, hata n sskeṛ. Dagi ad s-rnuɣ lexmira n temtunt, ṭrunya, akken i s-neqqar. Voilà, ur tettaččar ara mliḥ, ad tt-nemseḥ mliḥ akka tɣenǧawt-agi-nni. Ad s-rnuɣ taɣenǧawt tamecṭuḥt kan n lexmira, voilà. D tagini i sxedmeɣ nekkini. Voilà, dagini ad nmilanji akk akka, ad nessexleḍ. Sɛiɣ nnefs, nnefs, hatan, nnefs n lkas-nni s wacu qqaseɣ akkenni n zzit. Nekkini xedmet zzit n Sungo, nekkini dagi ad sxedmeɣ zzit uzemmur. Nnefs i d-nniɣ. Dagi qrib ttuɣ lemleḥ. Voilà, akked lemleḥ. Qrib i ten-ttuɣ, la, qrib i ten-ttuɣ. Voilà. Lemleḥ, kul yiwen ad ixdem ayen, zmireɣ ara d-iniɣ exactement. Ihi, ad s-d-smareɣ zzit-agi. Voilà, ad t-mélangiɣ yakk bien. Et voilà, sxelḍeɣ-t, sxelḍeɣ-t akken nxeddem aɣrum. Dagi ṭṭfeɣ-d aman tièdes. Xedmeɣ aman tièdes. Ad t-slexseɣ, akken nselxas aɣrum, kif kif, la pâte-agi ad d-teffeɣ am la pâte-nni n weɣrum. D lkesra, akken nxeddem lkesra, mačči lkesra-nni, non. Ur tettɣar ara dɣi am lkesra, ala. Tagi bac akken ad ɣ-teg amek ara tt-id-nbeṭṭen. Tura twalim amek i tt-id-xedmeɣ, tt-id-mélangiɣ kan akka. Et voilà, dagini jemɛeɣ-t-id akka tettwalim. Hata, walit amek i d-iffeɣ. Hata, serseɣ-t-id ay axir-iyi dagini. Dagi ara xedmeɣ, ay, ccɣel, voilà. Ccɣel dagini ara xedmeɣ akken bɣiɣ quand même. Parce que mačči di leǧfen i t-id-rwiɣ. Hata, voilà. Bon, tura akkagini. Ad xedmeɣ akk akka. Voilà. Dagi, ad tent-id-gezmeɣ akk akkagi, ha. Voilà, walit acḥal i yi-d-iffɣen dagini, ad s-d-kkseɣ cwiṭ i tagi, ad tt-id-rreɣ. Ahat, après mi ara yili yiwet, yiwet akkagi, ad ɣ-yishil. Aha, walit amek i d-teffeɣ. Ha. Ad tent-id-xedmeɣ akk akkagi, akkagi. Et voilà, ha-t-an ihi xedmeɣ-t irkelli. Ad t-ǧǧeɣ dagi, ad yers kan akkagi ciṭṭuḥ amek ara ɣ-yeg, ad t-niṭali bien. Dagini entre-temps, walit acu rriɣ. Voilà, dagini rriɣ lebṣel. Ha-t-an. Bɣiɣ ayi, ma ta ǧǧiɣ-t ad yi-d-igriyi bien. Voilà. Akkagi, ha-t-an, ccɣel ad d-iɛessel, ad d-iffeɣ bien. Et voilà, dagi sɛiɣ le blanc de poulet. Dagini la farce, kul yiwen ad s-ixdem amek, ayen umi yezmer. Voilà, dagi tura ad t-ǧǧeɣ, voilà, ad t-ǧǧeɣ ad d-yeww akk le poulet-agi yid-s. Ur s-ttarraɣ ara ṭumaṭic, ah, non, akkagi kan ara t-id-xedmeɣ. Et voilà, walit amek rsent. Rsent am ack-itent. Dagini, ay axir, bac kan ur ɣ-yettenṭaḍ ara, ad nexdem ay axir akkagi le papier cuisson. Voilà, ad t-iṭaliɣ yakk. Et voilà, walit amek i tt-xedmeɣ, mačči d tarqiqt mliḥ, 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 mačči d tazurant, hatan. Hatan twalim amek kan akkagini. Dagini, atan la farce-nni i wen-nniɣ xedmeɣ-tt. C'est juste xedmeɣ-as kan lebṣel. Akked, isem-is, akked, oh, akked le poulet. Voilà, yeɛni teččar bien. Dagi i ṭṭfeɣ azemmur azegzaw, gezmeɣ-t irkelli, yettnuzu, yeɛni winna ur negzim, win ay gezmen. Rniɣ gezmeɣ akk azemmur aberkan. Voilà, dagini ad s-rnuɣ lefrumaj. Voilà, dagini, c'est pour ça i wen-nniɣ s le papier cuisson ara tt-id-nexdem kan akka, ha. Akka bac akkenni ur ɣ-tettjini ara, hat. Voilà, ad tt-id-qeɛdeɣ akk akka dagi. Voilà, ha. Ad tt-id-nexdem akka. Voilà. Ha, ad tt-id-nqeɛɛed. Et voilà, ata tura akkagi yeshel, ad tt-ddmeɣ kan, ad tt-serseɣ ɣef anda ara teww. Voilà. Ara ɣ-tbeɛwaju. Ahat. Voilà, tagi normalement tewwa. D tamezwarut-nni i d-xedmeɣ akkenni. Rniɣ-d tayeḍ. Walit amek i tewwa. D tawaḥid. Ahat, c'est juste ad s-ntekkay kan akk akka. Ḥu, terɣa. Ad tt-nsembiwil kan akka. Voilà. Tagi ma tewwa. Mazal cwiya. Voilà, ad tent-ǧǧeɣ ad wwent s leɛqel-nsent, ad kemmleɣ tigi nniḍen, ad d-uɣaleɣ. Et voilà, walit amek i d-wwan, ma nniɣ-awen d ttewḥid, d ttewḥid, c'est juste kan ad t-id-gezmeɣ yid-wen, akken tennuɣem yid-i tannumi. Voilà. Ad t-id-gezmeɣ akkagi, ad twalim amek i d-iffeɣ. Ad t-id-zakneɣ. Walit amek i d-iffeɣ. Walit amek i d-iwwa s wadda, amek i d-iwwa s ufella. Ma nniɣ-awen d ttewḥid, d ttewḥid. Et voilà. Walit. Bien, ifarsi bien. Et voilà, ssarameɣ d ayen i wen-iɛeǧben diɣ ass-agini. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi teqqimem yid-i almi d taggara n la vidéo-agi. Ǧǧiɣ-ken di liser, ar timlilit ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen s tussda.